joint covalent structures. joint covalent structures ممكن يكونوا elements وممكن يكونوا compounds. فمثلا الكربون is an element وليه joint covalent structure اللي هما الدايموند وجرافايت. diamond وجرافايت. في another joint covalent structure اللي هو الكومباوند زي السيليكون اي في اوكسايد. compound silicon IV oxide اللي هو silicon dioxide أو سيليكا. silicon dioxide أو سيليكا. طيب نبتدي بالكربون. الكربون ليه two forms diamond and graphite. والdiamond and graphite يتقال عليهم allotropes of carbon. يبقى هنا diamond and graphite are allotropes of carbon. ليه بيتقال عليهم allotropes؟ عشان هم عندهم different forms أو هم different forms having same chemical properties, different physical properties, because they are two different forms of carbon, two different forms of carbon having same chemical properties لكن different في ال physical properties. different physical properties. فالكربون دايموند لما يحصل له burning في أكسجين يتحول لكربون دايوكسيد. والكربون الجرافايت برضو لما يحصل له burning في أكسجين يتحول لكربون دايوكسيد. يبقى كده chemical properties بتاعتهم same chemical properties. لكن الدايموند is hard and doesn't conduct electricity. diamond hard and doesn't conduct electricity. الجرافايت عكسه soft و good conductor of electricity. يعني هنا conducts electricity. يبقى physical properties of diamond and graphite are different. لكن chemical properties the same. هما الاتنين بيحصل لهم burning in oxygen to produce carbon dioxide. طيب دلوقتي احنا هنعمل comparison between الدايموند وجرافايت. هنحط على ال left hand side ال point of comparison وهنا نكتب الدايموند وهنا نكتب الجرافايت. أول point of comparison هتكون في الستراكشر. what type of structure الدايموند وجرافايت؟ هما الاتنين يعتبروا giant covalent structure. يبقى كtype of structure الدايموند giant covalent structure والجرافايت برضو giant covalent structure. طيب لو هنرسم diagram to represent the position بتاعت الاتومز في الدايموند وجرافايت يبقى هنا الدياجرام to represent the positions of atoms. الدايموند بيترسم ازاي؟ الدايموند بيكون كاربون surrounded بأربعة كاربون تانية بسنجل covalent bond. يبقى one carbon atom surrounded by 4 carbon atoms by single covalent bonds في tetrahedral structure اللي هو الستراكشر ده tetrahedral structure واللي طبعا بيربط الكاربون اتومز ببعض بتبقى strong covalent bond. الستراكشر ده لو احنا هنكمله هننزل من كل كاربون اتوم واحدة كاربون تانية
وبعد كده من كل كربون هننزل واحدة كربون ونجاينت على اللي قبليها، ننزل كربون ونجاينت على اللي قبليها، ننزل كربون ونجاينت على اللي قبليها. finally هننزل من كل كربون ريد 1 كربون اتوم. احنا بالنسبة لنا في الامتحان لو جات لنا الدروينج الستراكشر او دايجرام الستراكشر بتاع الدايموند جاست هنريبريزنت اول كربون اتوم اللي هي البلاك اللي حواليها 4 كربون اتومز تانيين اللي هي تترايدر ستراكشر اللي احنا رسمناه اول مرة. بس الحتة دي طبعا بتتكرر، يعني الحتة دي هي نفسها الحتة دي وهي نفسها الجزء ده بيتكرر. يبقى الدايموند ما هو عبارة عن ايه؟ عبارة عن repeated tetrahedrons repeated tetrahedrons. طيب باي ذا واي هو الجزء ده بيبقى hexagonal ring اللي هو 6 كربون اتومز دول بيبقوا hexagonal rings اللي هي 1 2 3 4 5 6 دي بتبقى عاملة hexagonal ring. طيب ده بالنسبة للستراكشر of الدايموند. الستراكشر بتاع الجرافايت بيبقى عبارة عن layer structure كل كربون بتبقى joining في 3 كربون اتومز عاملة hexagonal ring بالمنظر ده. دول 6 كربون اتومز يعني hexagonal ring ويبقى في interlocking hexagonal rings بقى، يعني hexagonal rings fused together يعني متشابكين. دول اسمهم interlocking hexagonal rings أو fused hexagonal rings. interlocking hexagonal rings أو ممكن يتقال عليهم fused hexagonal rings. ده كده هكسجون، ممكن نرسم كمان هكسجون أهو، يبقى دول 3 هكسجونز. ده لاير، ده جزء طبعا من لاير يعني. كل البند اللي جوه اللاير دي strong covalent، يبقى دي كده strong covalent bond. في بيبقى لاير تحتيه نفس الكلام هكسجونز برضو، يعني مثلا ده كده hexagonal ring تحت الايه الهكساجونال رينج اللي احنا كنا راسمين، وده another hexagonal ring، ده layer تاني بقى وده hexagonal ring. طيب ما بين الرينجز اللي في كل لاير بيبقى فيه ما بينها وبين الرينجز اللي فوقيها في اللاير اللي فوقيها بيبقى فيه attraction forces. الاتراكشن فورسز دي بتبقى weak forces of attraction اسمها فاندر فال فورسز. يبقى ما بين كل لاير ولاير تحتيه بيبقى فيه attraction forces ضعيفة اللي هي ممكن تتقال عليها weak attraction forces between layers، weak attraction forces between layers، أو يتقال عليها weak van der Waals forces، weak van der Waals forces. يبقى الجرافايت layer structure بيتكون من layers، layered structure. كل layer جواها hexagonal rings من الكربون atoms joined together ب strong covalent bonds. لكن between layers there are weak attraction forces اللي اسمها van der Waals forces. يبقى ده الاختلاف ما بين structure of atoms أو structure اللي بيمثل position of atoms اللي في الدايموند واللي في الجرافايت. Another point of comparison between a diamond and graphite هي melting point. يبقى another point of comparison between diamond and graphite melting point. طيب دلوقتي melting point أو sublimation temperature في الدايموند والجرافايت ممكن نقول sublimation temperature أو melting point. الدايموند والجرافايت هما الاتنين هاي وهاي. طيب ايه السبب؟
لأن دول joint structures فبيبقى عندهم many strong covalent bonds must be broken. Many strong covalent bonds must be broken, which need a large amount of energy to overcome. Which need a large amount of energy to overcome. يبقى هنا الدايموند عنده high melting point لأن عنده many strong covalent bonds must be broken which need a large amount of energy to overcome. طيب ده كده 3 marks. طب لو جه السؤال explain in terms of structure and bonding why diamond has high melting point. يبقى explain in terms of structure and bonding. Why diamond وطبعا ممكن يجي السؤال على graphite or graphite أي واحد فيهم has high melting point أو sublimation temperature. الإجابة هتكون الدايموند أو الجرافايت أي واحد فيهم دايموند على حسب ما يجي السؤال على الدايموند أو جرافايت has a joint covalent structure. Joint covalent structure. يبقى الدايموند أو الجرافايت هما الاتنين أي واحد فيهم يعني has a joint covalent structure. وده معناه إن many strong covalent bonds have to be broken which need a large amount of energy to overcome. Many strong covalent bonds must be broken which need a large amount of energy to overcome. بيبقى هنا 4 marks. 1 mark على type of structure giant covalent أو اللي هي giant وبعد كده على إن في strong covalent bonds must be broken يبقى هنا strong covalent أدي 1 mark و must be broken أدي second mark و need a large amount of energy to overcome اللي هي الكوفالنت bond القوية أدي المارك الأخيرة. يبقى كده 4 mark. واحدة على giant واحدة على strong covalent واحدة على must be broken وأخيرا على large amount of energy needed to overcome strong covalent. طبعا نفس الإجابة بالنسبة للجرافايت اللي هي many strong covalent bonds must be broken which need a large amount of energy to overcome. هي نفس الإجابة. Many strong covalent bonds must be broken which need a large amount of energy to overcome. كده احنا اتكلمنا على الميلتينج بوينت. عندنا بعد كده البوينت اوف كومباريزن اللي بعديها ما بين الدايموند وجرافايت. بوينت اوف كومباريزن diamond and graphite. الهاردنس. الدايموند is hard. Diamond is hard. أما الجرافايت is soft. Graphite is soft. طيب ليه الدايموند hard؟ لأن الدايموند عنده giant lattice of carbon atoms joined together by strong covalent bonds في tetrahedral structure. Each carbon atom is bonded to 4 carbon atoms. يبقى هنا تاني diamond has a giant lattice of carbon atoms joined together by strong covalent bonds. Joined together by strong covalent bonds in a tetrahedral structure. In a tetrahedral structure. كل carbon atom, each carbon atom
is bonded to 4 carbon atoms. Is bonded to 4 carbon atoms. That's why diamond is hard. يبقى هو عنده strong covalent bond. Strong covalent bonds. وكل carbon atom bonded ل 4 carbon atoms في tetrahedral structure. وطبعا هو giant lattice. أما الجرافايت is soft عشان عنده weak attraction forces between layers, so layers can slide over each other. يبقى هنا graphite has weak attraction forces between layers. Attraction forces between layers, so layers can slide over each other. Slide over each other. يبقى كده ده الستراكشر بتاع الجرافايت. هو بيبقى layered structure عنده weak attraction forces between layers, so layers can slide over each other. That's why graphite is soft. The point of comparison اللي بعد كده بتتكلم على electric conductivity. يعني عندنا point of comparison ما بين الدايموند and graphite اللي هي electric conductivity. Electric conductivity. دلوقتي الدايموند doesn't conduct electricity. Diamond doesn't conduct electricity. عكس الجرافايت اللي بيوصل كهرباء. يبقى الدايموند doesn't conduct electricity. أما الجرافايت conducts electricity. يبقى graphite conducts electricity. طيب ايه السبب اللي يخلي الدايموند ما يوصلش كهرباء؟ ان الدايموند has no delocalized electrons. Diamond has no delocalized electrons اللي هي electrons تبقى free to move. delocalized electrons. طيب ليه الدايموند ما عندوش delocalized electrons؟ يعني ما عندوش electrons تبقى free to move. لأن كل كربون في الدايموند is using its 4 valence electrons in bonding. Since each carbon atom is using all its valency electrons اللي هما 4 valency electrons in bonding. يبقى هنا الدايموند has no free moving electrons اللي هي no delocalized electrons. أما بالنسبة للجرافايت فبيبقى الجرافايت عنده delocalized electrons which are free to move through the graphite structure لأن كل carbon is using 3 out of 4 valence electrons in bonding. يبقى كده there is one free electron أو delocalized electron per each carbon atom. يبقى هنا graphite has delocalized electrons which are free to move through the structure اللي هو the structure بتاع graphite since in الcarbon atom each carbon atom is using 3 of its valence electrons in bonding. وده معناها ان في 1 delocalized electron per each atom. There is 1 delocalized electron per each atom. يعني لو في layer مثلا فيها million of carbon atoms joined together طبعا هو الدايموند جرافايت بيبقى unlimited number of carbon atoms عشان ده joint structure. لكن لو نفترض ان في layer فيها million carbon atom هيبقى عندهم million delocalized electron. طيب يبقى ده point of comparison اللي هو electric conductivity. يبقى diamond doesn't conduct electricity عشان diamond has no delocalized electrons since each carbon atom is using
all its valency electrons in bonding. أما بالنسبة للجرافايت فالجرافايت conducts electricity عشان عنده delocalized electrons which are free to move through the structure since each carbon atom is using 3 of its valency electrons in bonding. يبقى there is one delocalized electron per each atom لأن خدوا بالكم الفالنسي electrons بتاعت الكربون 4 فهي بتستخدم 3 in bonding ويبقى في واحدة free. يبقى كل atom carbon عندها one delocalized electron free to move. طيب البوينت of comparison ما بين الدايموند والجرافايت هي اليوز diamond and graphite هي اليوزز. الدايموند اليوزز بتاعتها الاندستريال يوزز cutting and drilling التقطيع والحفر وده نتيجة لأن طبعا الدايموند is hard. في another use بس مش في الاندستري another use اللي هو jewelry. يبقى عندنا another use اللي هو الجولري ده برضو استخدام تاني للدايموند بس المنهج مش كاتبه المنهج كاتب الكاتنج اند دريلينج لكن ما فيش مشكلة لو برضو حطيته لأن لو سألنا سؤال عام عن الدايموند اليوز بتاعته نقدر نكتب جولري. طيب بالنسبة لليوزز اوف جرافايت عندنا كذا يوز. أول يوز إن الجرافايت is used as a lubricant. طيب إيه معنى كلمة lubricant؟ كلمة lubricant معناها إن هي substance which reduces friction between moving parts. Substance which reduces friction between moving parts. طيب ليه الجرافايت is used as a lubricant؟ يعني ليه is used as a substance which reduces friction between moving parts؟ ده لأنه عنده weak attraction forces between layers so layers can slide over each other. يبقى نتيجة لأنه هو عنده weak attraction forces between layers so layers can slide over each other Another use for graphite is making pencil leads أو in pencil leads. طب ليه في البنسل leads؟ نتيجة لأن الجرافايت is soft عشان عنده weak attraction forces between the layers so layers can slide over each other so it leaves a mark on a piece of paper. يبقى لأن الجرافايت has weak attraction forces between layers has weak attraction forces between layers so layers can slide over each other leaving a mark on paper. في درس الإلكتروليسيس هنعرف إن الجرافايت عشان بيوصل كهرباء فنقدر نستخدمه as electrodes. يبقى اليوز التالت للجرافايت electrodes لأن هو بيكوندكت electricity وطبعا بيكوندكت electricity عشان عنده delocalized electrons which can move freely through the structure. ده اليوز التالت. يبقى احنا عندنا 3 uses للدايموند cutting drilling. عندنا كده 3 uses للدايموند cutting ودريلينج والجولري وعندنا 3 uses للجرافايت pencil leads lubricant pencil leads والكترودز. اللوبريكنت والبنسل leads هما الاتنين عشان الجرافايت is soft عشان عنده weak attraction forces between layers so layers can slide over each other والالكترودز عشان الجرافايت بيكوندكت electricity. طيب لو انا نتكلم على
التايب اوف بوندنج اللي موجودة في الدايموند جرافايت تايب اوف بوند هما الاتنين single covalent bond single covalent bond الدايموند وجرافايت هما الاتنين covalent وسنجل. السنجل covalent bond دي عبارة عن pair of electrons shared between two atoms. pair of electrons shared between the two atoms. shared between the two atoms اللي هما two carbon atoms. يعني كل اتم بتشارك كاربون تانية ب pair of electrons سواء كان في الدايموند أو في الجرافايت هما الاتنين فيهم pair of electrons between الكاربون atoms. pair of electrons shared between الكاربون atoms. طبعا في الدايموند بتبقى كل كاربون bonded to 4 carbon atoms by 4 single covalent bonds. في الجرافايت بيكون كل carbon atom bonded to 3 carbon atoms by single covalent bond. يبقى هنا each carbon atom is bonded to 4 carbon atoms by single covalent bonds. أما هناك في الجرافايت بيبقى كل carbon atom is bonded to 3 carbon atoms by single covalent bonds. يبقى الاتنين type of bonding single covalent في الاتنين في الدايموند وفي الجرافايت. وعارفين احنا طبعا ان covalent bond اصلا عبارة عن electrostatic attraction forces between shared pair of electrons and nuclei of the two atoms involved in the bond. آخر point of comparison ممكن نتكلم عليها اللي هي description للstructure. يبقى هنا describe the structure. the structure بتاعت الدايموند. الدايموند عبارة عن ايه؟ عبارة عن giant lattice of carbon atoms. giant lattice وكلمة lattice يعني regular arrangement of carbon atoms joined together by strong covalent bonds. joined together by strong covalent bonds in a tetrahedral structure. in a tetrahedral structure. يبقى كل carbon atom bonded to 4 carbon atoms. each carbon atom is bonded to 4 carbon atoms. ده لو حد عاوز to describe the structure بتاع الدايموند. الستراكشر بتاع الجرافايت برضو بيبقى giant lattice هو كمان. giant يعني فيه unlimited number of carbon atoms. lattice يعني regular arrangement. يبقى giant lattice of carbon atoms joined together by strong covalent bonds. joined together by strong covalent bonds forming interlocking hexagonal rings أو hexagonal rings على طول. interlocking hexagonal rings دول بيبقوا arranged في layers. arranged in layers و layers بيبقوا weakly attracted together. arranged in layers which are weakly attracted together. وكل carbon atom بتبقى bonded to 3 carbon atoms. each carbon atom is bonded to 3 carbon
atoms. In 1985, scientists discovered a new form of carbon. In 1985, scientists discovered a new form of carbon. A new form of carbon يعني الوتروب جديد للكربون. الموليكيول اللي هو الالوتروب الجديد ده بيتكون من 60 carbon atoms. A molecule consisting of 60 carbon atoms. بيبقى عبارة عن 12 pentagon و 20 hexagon واخدين شكل فوتبول. يبقى a molecule consisting of 60 carbon atoms in the shape of a football. الموليكيول ده بيتكون من 12 pentagons. The molecule consists of 12 pentagons and 20 hexagons and 20 hexagons. يعني حلقات خماسية اللي هي البنتاجونز دول كده عددهم 12، والحلقات السداسية اللي هي الهكساجونز اللي هما زي دول عددهم 20. يبقى 12 pentagons و 20 hexagons. الموليكيول ده تسمى Buckminster fluorine. This molecule was named Buckminster fluorine وبياخد الفورمولا بتاعته C60. وطبعا بما ان هو بياخد precise فورمولا كده يبقى ده simple molecular covalent structure. يبقى اول سؤال هنا what type of structure is C60? What type of structure is C60? هتبقى الإجابة simple molecular structure أو simple molecular covalent structure. طيب الموليكيول ده C60 هل ممكن نستخدمه as a lubricant؟ يبقى هنا السؤال اللي بعده do you expect C60 to act as a lubricant? Do you expect C60 to act as a lubricant? فالإجابة yes، لأن الموليكيولز بتاعته بتبقى spherical molecules وعندها weak attraction forces ما بينها، فتقدر الموليكيولز بتاعت C60 roll over each other. يبقى هنا yes C60 molecules are spherical وفي نفس الوقت there are weak forces of attraction between them. There are weak forces of attraction between them وبالتالي الموليكيولز can roll over each other. طيب بالنسبة للإلكتروكوندكتيفيتي do you expect C60 to conduct electricity? Do you expect C60 to conduct electricity؟ فهو ما بيوصلش كهرباء مع انه كل كاربون بتبقى bonded ل 3 carbon atoms فعندها delocalized electrons، لكن الالكترونز دي ما بتتحركش between spheres. يعني كل C60 molecule عليه delocalized electrons. ال delocalized electrons can't move from one molecule to another. يبقى هنا no. Although C60 each carbon atom, although in C60 molecule
each carbon atom is bonded to 3 carbon atoms. Each carbon atom is bonded to 3 carbon atoms, وبالتالي there are delocalized electron per each molecule. There are 60 delocalized electron per each molecule. يبقى في 60 delocalized electrons لكل molecule. يبقى كل molecule فيه 60 delocalized electrons. Yet the delocalized electrons can't move from one molecule to another. The delocalized electrons can't move from one molecule to another. طيب السبليميشن بوينت بتاعت ال C60 is 600 degree مقارنة طبعا بالدايموند والجرافايت بيعملوا سبليميشن عند 3500 degree. يبقى هنا السؤال explain why C60 sublimes at lower temperature than diamond and graphite. Explain why C60 sublimes at lower temperature اللي هي 600 than diamond and graphite. طبعا هنا لأن C60 molecules بيبقوا simple molecules فعندهم weak intermolecular forces ودي محتاجة كمية طاقة قليلة which need a little amount of energy to overcome. أما في الدايموند والجرافايت احنا بنكسر strong covalent bonds. هنا no strong covalent bonds are broken. يبقى الإجابة هتكون due to the presence of weak intermolecular forces. Weak intermolecular forces which need a little amount of energy to overcome. Which need a little amount of energy to overcome, and no strong covalent bonds are broken. No strong covalent bonds broken. يبقى هنا عكس الدايموند والجرافايت. الدايموند والجرافايت بيبقى عندهم many strong covalent bonds must be broken which need a large amount of energy to overcome. هنا C60 بيبقى عنده weak intermolecular forces which need a little amount of energy to overcome and no strong covalent bonds are broken. طيب في برضو فورم جديد من الكربون اللي هو اسمه جرافين. الجرافين ده عبارة عن الكتروب رابع من الكربون وده لاير من الجرافايت. يعني الثيكنس بتاعت الجرافين is one atom thickness. يبقى هنا الجرافين is an allotrope of carbon يعني form of carbon. It's a layer of graphite. It's a layer of graphite with one atom thickness. One atom thickness. وده معناها إن هو هيبقى flexible و transparent. It is flexible و transparent. وأهم حاجة طبعا بقى عشان كل carbon atom بتبقى bonded to 3 carbon atoms وعشان كده بيبقى فيه 1 delocalized electron per each carbon atom فيقدر يوصل كهرباء. يبقى conducts electricity. يبقى it's flexible, transparent and conducts electricity. وطبعا الصفات دي بتخليه مهم جدا كاستخدامه في التاتش سكرينز. It is used in touch screens. طيب يجي هنا السؤال
ليه الجرافين مش الجرافايت هو اللي بيستخدم as a touch screen؟ فالإجابة طبعا هتكون عشان الجرافين is transparent. الجرافايت مش transparent لكن الجرافين transparent. هما الاتنين بيوصلوا كهرباء، لكن عشان الجرافين one atom thickness نتيجة لأن هو single layer of graphite، فعشان كده هو transparent and can be used in touch screens. وطبعا ده يعتبر giant covalent structure، عشان كده برضو بياخد الفورمولا بتاعته اللي هي C جرافين. يعني الدايموند والجرافايت والجرافين هما التلاتة giant covalent structures، أما الوحيد السيمبل molecular structure هو الباكمنستر فلورين. يبقى كده احنا خدنا الكربون 3 giant structures اللي هو الجرافايت والدايموند والجرافين، وخدنا واحد simple molecular structure اللي هو C60. الجرافايت بيوصل كهرباء، الجرافين يوصل كهرباء، الدايموند ما يوصلش كهرباء، C60 برضو ما يوصلش كهرباء. ده كل الالكتروبس اوف كاربون، الفور الكتروبس اللي احنا لازم نكون عارفينها. طيب عندنا برضو compound giant structure بس compound اللي هو مين؟ اللي هو silicon IV oxide. يبقى silicon IV oxide اللي هو بيتقال عليه silicon dioxide أو سيليكا، silicon dioxide أو سيليكا. طيب ده موجود في النيتشر widely فين؟ في الساند وفي ستونز أو كريستلز موجودة في الأرض اسمها كوارتز. طيب بيبقى شكل السيليكون دايكسايد كستراكشر ايه؟ لو دي سيليكون اتوم ودي سيليكون اتوم ودي سيليكون اتوم ودي سيليكون اتوم ودي سيليكون اتوم، 4 سيليكون اتومز اهو، بيبقى ما بينهم اكسجين اتوم، يعني في النص ما بين كل 2 سيليكون بيبقى فيه اكسجين اتوم بالمنظر ده. ده الاستراكشر بتاع الايه؟ السيليكون اي في اوكسايد. بتبقى السيليكون bonded to 4 oxygen atom، وكل oxygen atom بتبقى bonded to 2 silicon atoms. طبعا في تتراهيدرال structure حوالين السيليكون، يبقى دي سيليكون والراد اتوم دي اكسجين. ده كده جزء من الاستراكشر. لو عاوزين نرسم الاستراكشر كله، ادي الحته اللي احنا رسمناها اللي هما الفور كاربون اتومز او الفور سيليكون اتومز، وبينهم اكسجين اتوم كده. دي الجزء اللي احنا رسمناه فوق. وبعد كده هننزل تحت زي ما عملنا في الدايموند، نحط هنا كمان سيليكون اتوم سيليكون اتوم سيليكون اتوم، وبينهم هيبقى اكسجين اتومز، اكسجين اكسجين اكسجين، برضو عاملين covalent bonds. وبعد كده نحط هنا سيليكون وهنا سيليكون وهنا سيليكون، ونوصلهم بالسيليكون اللي قبليهم بأكسجين اتوم، يعني هنا في أكسجين وهنا أكسجين وهنا أكسجين وهنا أكسجين وهنا أكسجين. نعمل بقى single covalent، هتكون الأكسجين دي bonded في السيليكون في الأكسجين كده، دي bonded في السيليكون في الأكسجين، وبعد كده دي bonded في الأكسجين في السيليكون، وهنا برضو في أكسجين والسيليكون، وبعد كده أكسجين سيليكون أكسجين سيليكون، وهنا في أكسجين أكسجين سوري سيليكون سيليكون سيليكون، وبينهم أكسجين أكسجين أكسجين. طبعا الرسمة دي احنا مش لازم نعرفها، احنا بس لازم نعرف الحتة اللي فوق، الرسمة اللي فوق دي أهم جزء، اللي هي اللي فوق، إنك تفهم إن كل سيليكون اتوم بتبقى bonded في 4 أكسجين اتومز، وكل أكسجين اتومز
بتبقى bonded في 2 silicon atoms. ده كده الستراكشر of silicon IV oxide. يبقى نقدر نقول هنا in silicon dioxide each silicon atom is bonded to 4 oxygen atoms. Each silicon atom is bonded to 4 oxygen atoms. ونفس الكلام each oxygen atom is bonded to 2 silicon atoms, and each oxygen atom is bonded to 2 silicon atoms. طبعا احنا بنعرف منين اذا كانت الاتم اوكسجين ولا سيليكون بعدد البونز اللي حواليها. يعني لو لقينا اتم عامله 2 بونز حواليها يبقى دي اوكسجين، لان الاوكسجين جروب 6 فالنسي الكترون 6 عاوزه تعمل شيرنج باي 2 عشان توصل ل 8. اما السيليكون ده جروب 4 عنده فالنسي الكترون 4 عاوز تعمل شيرنج باي 4 عشان توصل 8. طيب في سؤال هنا مهم جدا، هو ليه السيليكون دايوكسيد الفورمولا بتاعته SiO2 مع ان كل سيليكون سراوندد ب4 O مش 2؟ يبقى هنا explain why silicon dioxide has the formula SiO2 not SiO4. مع ان السيليكون بيبقى surrounded ب 4 oxygen، كان المفروض يبقى الفورمولا بتاعته SiO4. ليه السيليكون دايوكسيد بياخد SiO2؟ الإجابة هتكون عشان كل silicon atom is bonded to 4 oxygen atoms وكل oxygen atom bonded to 2 silicon atoms. يبقى هنا each silicon atom is bonded to 4 oxygen atoms، وطبعا each oxygen atom is bonded to 2 silicon atoms. وده معناها ان الريشيو between silicon للأكسجين 1 to 2. ليه بقى؟ لان لما يكون الاس اي حواليها 4 O وكل واحدة من الأو حواليها 2 اس اي يبقى الريشيو 2 to 4 يعني 1 to 2. او بطريقة تانية لما يكون السيليكون نصيبه من كل أكسجين نص، عشان هو الأكسجين shared between 2 silicon، فلما يكونوا 4 O حواليه وكل سيليكون نصيبه نص في الأربعة يبقى نص times 4 يعني تساوي 2. يبقى هنا half times 4 equals 2، يعني كل واحدة من السيليكون surrounded ب4 أكسجين، بس كل سيليكون نصيبه في كل أكسجين half، فتبقى half times 4 equals 2. يبقى ده ليه الفورمولا بتاعت السيليكون دايوكسيد is SiO2 not SiO4. طيب السؤال اللي بعده، هو ليه الميلتينج بوينت بتاعت السيليكون دايوكسيد is very high in terms of structure and bonding؟ يبقى هنا السؤال هيجي explain. طيب كده السؤال هيجي بعد كده explain in terms of structure and bonding. In terms of structure and bonding, why silicon dioxide has high melting point. الإجابة هتكون السيليكون dioxide is a giant covalent structure, so many strong covalent bonds must be broken, which need a large amount of energy to overcome. يبقى silicon dioxide has a giant covalent structure. وده معناه ان many strong covalent bonds must be broken. Many strong covalent bonds must be broken, which needs
a large amount of energy to overcome. ده بالنسبة للميلتنج بوينت بتاع السيليكون دايوكسيد. طيب ليه السيليكون اي في اوكسيد ما يوصلش كهرباء؟ عشان ما عندوش دي localized electrons. يبقى هنا explain why silicon dioxide doesn't conduct electricity. يبقى هنا silicon dioxide has no delocalized electrons. يعني no electrons to move freely. شوية properties كده برضو نكون عارفينها للسيليكون دايوكسيد. some properties of silicon IV oxide. أول حاجة إن هو high melting point and boiling point. It's hard and brittle يعني ناشف بس يتكسر. ما بيوصلش كهرباء. doesn't conduct electricity. وطبعا insoluble في المية. insoluble in water. يبقى ال properties high melting point and high boiling point, hard and brittle, doesn't conduct electricity, insoluble in water. وبكده يبقى احنا خلصنا كل ال giant covalent structures اللي في السيلبس.